Mahamaya constituency ke parlopon Karirang Teron aRong along Teron Nok Hum Chingrum amai kang nipon. Bangso amai long sarte Teron pensi pusar pisaramen pachini ponlo alang litum ke West Benglong along senania dolong adung tharve ding po anglong along pensi dogmoka an kibang puta thatpon. Nilitum pusar pisara korte mute kacheka gajir ding fluilo. Lasikar Benglong attokan no kedo pusara kai ahut pen kacheka katum anta la nilitum a mobile number 9531348295 lapen 8761932443. Bangso number along nang call iglote halaso hut kacheka konasi kido malam angton pen chidi ik poputa sart heteron pen chuning ripadopon. Kita nilitum aphan puthot jo pachitong thekji aphan naglitum ahin pen nilitum jeki chingwai thekji aphan usi nilitum naglitum phan naglicho hangi kaning jimi mana kachikak mane hajil ding ulo nilitum apu karirang ahut pen hadak rong chukim sitame hadak kido kisung kido ketak inglong aRong kapu hidi kume ave cutiki chong hoy mane awat sai ave lapen amasi nilitum 1948 aningkan alom lam dak rong nang chukim lo non botoman Karirang Teron rong tu halaso aRong amen si nilitum dak rong nang chukim lo lapen ke 1948 dak nang chukim lo Penggalan nilitum sara bangka dak kecing ipu nilitum loksar konglong zaman nangke bat sar nangke bat hala bangso sar ke bat ahut lapu henlo je nilitum apu mensu lapengke karira asar ke bat ke mensu apang lo sitame hala bangso hut calumun naklo la karirang ko ba amasi nohok hala mai meeting le dunta menso aRong ku bage mabang chi thang theresi kini la karirang amen chi thang rong lo Hawar ke hatpen harsing rongpi Kar Benglong live.